Enguuto ezirikuza kukorwa n'eya Rutimubangizi, Rutoma Road, omuri Kakigani Rwampara disiturikiti kandi ezi niziiza kumaraho miriyoni ezirikuhika bitaano. Kuza kukora kilometres nka munaana harimu orwa Biti, harimu orwa Mubangizi road, harimu orurikuraba Rutoma rikaija rukagaruka aha mpaha ahari 18 so enguuto ezo zatandika erizooba kandi twine contractor murungi kandi abokufandinga naba ministry of works. Tubaire tuherize over 20 years Kakiganda emihanda eri mibi munonga so twagira ngu katubahereze standard road na munonga omu kwongyera ku promotinga puroguraamu za gavumenti, puroguraamu ezi purezidenti arikwenda ngu tukorere abantu, puroguraamu za parish development model, okwongyera entaasya omu maka g'abantu n'ahabw'ekyo baaba baine emihanda mirungi entaasya niziba nizitereera. Rwampara entaasya yaabo empango neruga omu buhingi n'oburiisa, beitu abatuura nibagira ngu batwire nibateganisibwa na munonga okutwara emishuuburo yaabo omu butare ahabw'okuba enkuuto zaabo Zirimu ebiina ziri omu mbeera mbi na munonga omu bwire bw'enjura. Tube twine emihanda eri kubi, enguuto zoona ziri kubi zikanzire buzima okiba oine eki orikwenda kuguza toine ahu oraarabe mbwenu kandi hati twashemererwa munonga okureeba ngu mwija kutukwatiraho mukatukorera enguuto zaitu. Ebintu nibiza kwanguhirwa abakazi okukira mbwenu eki ndikwetegyereza Abarikushuubura obuntuntu obu obukye bukye bwa bikaijo, bwa bipapaari, bwa zaafene n'abakazi. Mbwenu babaire nibatunga okugumirwa. Obundi baraara omu butare ahabw'okwenda kutwara ebintu byabo ebyo za vakedo na biiha byona. Hati ebintu byaza kwanguha ahabw'okuba obupiki nibwija kuba niburaba omu nguuto. Abeebembezi nibagira ngu disiturikiti egi tekatungire ebyoma byayo ngu beitu minisiture ya Works niyo erakore enguuto ezi kandi bashaba abatuura kukoresa enguuto ezi ezirakorwe kukora eby'entunguuka. Mbwenu abamwe babaire nibaija omwani bagugurira omu misiri, ebitookye babigurira aho, babahamu eki babahamu, mbwenu bakora loss. Mbwenu nitusiima munonga gavumenti yarwangisiriza kwigura omuhanda ogu, niguza kukavaringa parish no cells nka ishatu. Nitwikiriza ngu kontrakiti yoona ekirimu emishoro neyingana miriyoni bitaano n'okurengamu eraaze kutereeza emihanda egi yoona kandi nitwesiga ngu sitandaadi niziija kukorwa kandi abantu ba Kakigaani nk'omuruka batungiremu omugisha gw'okugira emihanda mirungi. Abaakwata empatano egi bashabirwe okwehara emirimo y'ekishobobo hamwe n'okukwatanisa hamwe n'abatuura baaba nibakora enkuuto ezi. Gashakwa Anita Tukunda.